بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. АллахӀа Ӏазза ва Джалла, «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين» аьлла Къуръан чохь. Хьехаде карладаккха, хьехадаро, карладаккхаро ийман диллина болчу нахана пайда бохьу аьлла. Иштта вовшахкхеттачу меттехь вай дахара, дерриг дахара, уггар коьртаниг окху дахар чохь дерг хӀун ду? Коьрта Ӏалашо хӀун ю аьлча, АллахӀ Ӏибадат кхоьллина ду вай, Дела хьехо кхоьллина ду вай. Ӏибадат, ала даг чохь долчун царний, матта тӀехь хьаалар царний, дегӀан бежан царний, гучудаккхар царний. Иштта хуьлу Ӏибадат. Цхьацца даг царна долу Ӏибадат хуьлу, Делан дуьхьа стаг дукха везар, Делан дуьхьа стаг ца везар. Цхьацца Ӏибадатча матта тӀехь хьаала дезаш дерш ду. Дела хьехор, зикруллахӀ, Дела, АллахӀ вийцар, дин дийцар. Цхьацца Ӏибадатча хьан межан царна гучудаха дезаш хуьлу, закат далар хуьлийла иза, я ламаз дар хуьлийла. Иштта ду-кх вай, ал-иман, ахьли сунна вал джамаӀа. Къавлун ва Ӏамал олу-кх, дашца алар царний, Ӏамал яр царний, ши хӀума цхьаьна хила дезаш ду аьлла. Уьш долу Ӏибадат Дела хьехор тӀе доьдуш ду олу-кх Ӏеламнаха. Массо а Ӏибадатча Дела хьехор тӀе доьдуш ду. Цундела уггар коьрта Дела хьехор ла илахӀа иллаллахӀ ду-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха дийцина ду иза. Ла илахӀа иллаллахӀ аьлча шен Ӏибадат хьакъ долуш верг АллахӀ бен вац аьлла. Доцца аьлча, уггар коьрта кхо хӀума ду Къуръан чохь дуьйцуш дерг. АллахӀ цхьаъ вар дуьйцуш, ла илахӀа иллаллахӀ. ШолгӀа дерг, хьанал дерг, хьарам ахкамаш дуьйцу цу чохь, хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац, иштта ламаз де, иштта марха кхаба. И кхозлагӀа дерг дийцарш ду-кх цу чохь, хьалха умматашкахь хилла долу дийцарш, пайхамаршна тӀехӀиттина долу хилла масалш, царна накъостий царна муха хилла, халонаш муха лайна цара, даӀват дӀа муха кхачийна цара, хьан муха измаш ду-кх цу чохь дуьйцурш. Уггар вай коьрта, вай кхоьллина Ӏалашо хӀун ю аьлча, адам дуьнен чу хӀунда волу, дуьнен чохь хан а хӀунда йоккху цо? О дуьнен чохь йоккхуш волу хенаш цхьацца берш бехаш хуьлу, цхьацца берш бехаш ца хуьлу, цхьацца берш аттонехь хуьлу, цхьацца берш халонехь хуьлу, цхьацца берш къам баллалц беха, цхьацца берш кегий болуш ша дӀабовлу. Цхьацца болу нах дуьнен чу болу, уьш дӀабовлу, ша иштта догӀуш, хьадогӀуш лаьцна ду-кх дуьне кхоьллинчхьана дуьне. Ша дерг хӀунда ду те иштта? Стаг дуьнен чу хӀунда волу, дӀавер волуш хилча аьлла, оцу хаттаршна ойла еш хила веза бусалба стаг. Массо а пайхамарша еш хилла-кх ойла, жа даржош, массо а пайхамарша хилла боху, жа даржош я цхьа бежнаш даржош, хӀунда арахь болчу хенахь малх хьалабовлуш, юха малх чубуллуш, денош хийцалуш, ша дерг а шайна, буьйса тӀейогӀуш, де хьадогӀуш, «إن في اختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب», дей-буьйса хийцаларехь. «إن في خلق السماوات والأرض», стигланаш, лаьтташ кхоллар, «واختلاف الليل والنهار», дей-буьйса хийцалар. ХӀун ду цигахь? «لآيات لأولي الألباب», хьекъал долчу нахана аяташ ду цигахь. Пайхамарша иштта оцу хӀуманашна ойла еш хилла боху, церан дуьххьара Ӏибадат, пайхамаралла шен дослий, церан Ӏибадат муха хилла боху, ойла яр царна хилла-кх. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара дин чу, шен пайхамаралла дослий хьалха, гӀенаш гуш хилла цунна, гӀенаш дийнахь декъаш хилла цунна. Цул хьалха хӀора мархи баттахь аьлча санна, шен къоман юкъе ара а волий, гӀор Хьира олуш йолу Макка ю-кх, цигахь хилчарна, цигахь хилла цхьацца берш хилла там бу. Хьех ю-кх нохчийн маттахь аьлча, оьрсийн маттахь пещера эр ду-кх. Цу чохь хан йоккхуш хилла боху цо. «يتحنث», ай Ӏибадат ду. ХӀун Ӏибадат дора аьлча, цунна вахьйи доьссина ма дац цунна аьлча, ойла яр царна. ХӀара дуьне мичара даьлла те, хӀара ша дерг де тӀедогӀу, буьйса тӀейогӀу, малх хьалаболу, малх чубузу, нах дуьнен чу болу, цхьа заман чохь беха, цул тӀаьхьа бе уьш, ле уьш, цхьацца берш къе хуьлу, цхьацца берш бехаш хуьлу, цхьацца берш могуш боцуш хуьлу, цхьацца берш могуш хуьлу. Оцу хӀуманашна Ӏалашо хӀун ю те боху, ойла еш хилла боху пайхамарш. ИбрахӀим пайхамарс ма аьлла шен къомега: «فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي». Шен хьалакхаьчча, бутт хьагича, хӀара сан Дела ву, элира цо. ТӀаккха «فلما رآه أفل», къайлабаьллачу хенахь, сан Дела къайлавала йиш йолуш вац. Цул тӀаьхьа: «فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذه أكبر», аьлла. ХӀара ву сан Дела, хӀара воккха ву. И цо хӀунда деш хилла и къамел? Ша тешаш хиллий иза аьлча, Ӏеламнаха боху, «ناظرا أو مناظرا». Я ша тешаш а воцуш, царна и дӀадовзийта гӀерташ деш хилла цо къамел, я баккъалла лохуш къамел деш хилла цо аьлча. Иштта аьлла Ӏеламнаха аьлла ду. Муха делахь а, нахана довзуьйтуш хилла-кх цо, АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг ву, малх гучуболуш болу, юха къайлаболуш болу, гучудолуш цӀердарчий, къайладолуш болу бутт гучуболуш, иштта Дела иштта хила йиш йолуш вац, массо а хенахь лаьтташ верг ву аьлла, царна довзийта гӀерташ. И шадерг хӀунда деш ду, ойла хӀунда еш ю? Къуръан чохь: «لعلهم يتفكرون، لعلهم يعقلون، لعلكم تعقلون», аша ойла йийр яцара техьа, аша цара ойла йийр яцара техьа, аша ойла йийр йолуш болу дуьйцу-кх аяташ. «لأولي الألباب», хьекъал долчарна доссийна ду ша Къуръан. «لأولي النهى». Ша ду оцу хаттаршна жоьпаш АллахӀа Къуръан чохь делла. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Кхоьллина дац ша адамаш а, я жинаш а шен Ӏибадат дан бен аьлла. Ӏибадат дан кхоьллина ду. Ӏибадат дан бохург хӀун ду вай? Дийнахь, буса сужудехь Ӏий бохург дац иза. ХӀокху дуьнен чохь ахь йоккхуш йолу хан, АллахӀа хьуна аманат дуьнен чу ваьккхина, хьо и хан АллахӀа хӀиттина долу дозанаш лар а деш, цо хьанал динарг хьанал деш, цо хьарам динарг хьарам деш, оцу кепара ахь дахар дуьнен чу дӀадахьийта. И Ӏалашо йолуш кхоьллина ду вай. «ليبلوكم، هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا». Валар кхоьллина, дахар кхоьллина. ХӀун дан? «ليبلوكم», шу зерхьама, «أيكم أحسن عملا», шу дика Ӏамал еш верг мила ву хаархьама. Дукха Ӏамал еш верг ца аьлла, дика Ӏамал еш верг мила ву аьлла. ХӀун ду суна тӀедиллина? ХӀун дича АллахӀ суна реза хир ву? Со ялсамани чохь ас хӀун дан деза, ойла еш вай бусалба нах, хӀокху дуьнен чу хьо ваьллехь? ХӀокху динехь уггар коьртаниг АллахӀа соьгара лууш дерг хӀун ду? Ойла а йина, ваха а хиъна. ХӀун дан дезаш ву со? ХӀун ду соьгара АллахӀана лууш дерг? ХӀун ас нийса ца до, хӀун ас нийса до? Оцу хӀуманаш ойла еш ду. Ахь уггар дуьххьара ахь дан дезарг хӀун ду? АллахӀ Ӏибадат бохург хӀун ду? Дуьххьара ахь тоьшалла дар, АллахӀ воцург шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а ца хилар. Хьо кхоьллинарг АллахӀ ву, вай кхобуш верг АллахӀ ву, Ӏибадат цунна бен хила йиш йолуш дац. Кхоьллинарг иза бен ца хилча, Ӏибадат цунна бен хила йиш йолуш дац. ТӀаккха шолгӀаниг ахь тоьшалла дар ду, Дала ваийтина Мухьаммад Делан элча хиларца. Цу элча, ахь тоьшалла дар муха гучудоккху ахь иза? Цуьнан суннат тӀехь везаш, цо де бохург деш, цо Ӏадда бохург Ӏаддуьтуш. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Пайхамарс мел деанарг, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаоьцийла аша, цо Ӏаддита мел аьлларг Ӏаддуьтийла аша. Ӏаддуьтийла аша. ХӀун муха хилла цуьнан суннат? Ламаз муха дора цо, марха муха кхобура цо, хьаж муха дора цо, закат муха лора цо, дӀа муха вижара, хьала муха хӀоттара иза, ара муха ведара, чу муха волара иза, шен доьзалца муха вара иза, накъосташца муха вара, бусалба нахаца муха вара иза, мостагӀашца муха вара иза, ша дерг а, АллахӀа даийтина долу Къуръан дуй, дин дуй, Къуръана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо шен дегӀа тӀе хьагойтуш хилла хьуна и Къуръан. Муха дара цуьнан гӀиллакх хаьттинчу хенахь, Ӏайшата хаьттинчу, радияллаху Ӏанха: «كان خلقه القرآن يمشي بين الناس». Цуьнан гӀиллакх ша дика Къуръан дара нахана юкъахь лелаш хилла аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамар ваийтинчу хенахь, пайхамар а ца ваийтича, вайн жайна а доссадой, хӀа, кхо бохург де олий, вуьш стигала жайна охьа ма ца доккху, охьа ма ца кхуссий цо? ХӀа, кхо бохург делаш аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамар ваийташ хилла, ас пайхамарна тӀе вахьйи дуссуш хилла. Ас пайхамар а ван а вогӀий, шен къоман юкъахьа, хӀара Дала вайга де боху шуна, хӀара доьссина суна тӀе а ори. Муха дан деза аьлла, шен дегӀа тӀе хьагойтуш хилла. ХӀара дин вайга муха хьакхаьчна? Суна сан шайхо хьаьхна, цу шайхо аьлла, цун шайхо аьлла иза. Иштта ведаш, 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 табиӀинаш тӀе кхочу, табиӀинша асхьабашкара хьаэцна, асхьабаша пайхамарегара хьаэцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара Жабраил маликегара хьаэцна, Жабраил малика, Ӏалайхиссалам, прямой Аллахьан вахьйигара хьаэцна ду иза. Иштта хьадеана ду хӀара дин, иштта Ӏамош ду дин, иштта тӀекхуьуш ду динана. Ас хӀинца шуьга дӀа а дуьйцуш ду хӀара шадерг. Иштта хила езаш ю и цепочка. Хьуна и Ӏилман, хьо нийса некъ и бу. Ӏилманех когаш кӀела Ӏамош ду Ӏилма. Жайнаш чохь ца Ӏамадо, я YouTube чохь ца Ӏамадо, кхечахь ца Ӏамадо, Ӏилманехь хьаоьцуш ду иза. Ас цхьацца хӀуманаш-м Ӏамадо йиш ю, пайда эца йиш ю, но основа и хила йиш йолуш яц кхахь. Ӏилма Ӏамо ма дезара, ахьа некъ ца лелийча хуьлуш ду и галдовларш, кхетамаш тайп-тайпана хуьлу, тайп-тайпана Ӏакъидаташ хуьлу, тайп-тайпана тамашийна болу кхетамаш хуьлу нехан. ХӀунда аьлча, ас а доьшучу хенахь хьаоьцуш, хӀара иштта кхузахь хӀун бохург ду, со нийса кхетта те аьлла, шайхига дӀахӀоттахь, цо хьуна жоп ло. АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамарна, и пайхамар Къуръан хьоьга а Жабраил малик доуьйтуш хилла. ХӀора пайхамарна Жабраил малик доуьйтуш хилла. Шен тӀе вахьйи доьссина ша чу веанчу хенахь, вега а веш чу веанчу хенахь, оцу Хадиджа шича хилла, Варакъа ибн Навфал бохуш. АллахӀ цхьаъ вешчарах, хьунафаашех хилла ву и цу заманчохь. Пайхамар валале дуьйна, кӀелхьара тӀехь баггарбалла цхьа нах хилла, АллахӀ цхьаъ веш хилла цара, ширк деш ца хилла цара. И хьанифашех, оцу хьунафаашех, хьаниф мила ву? Ал-маил, ал-маил мина ширки ила тавхьид боху. Ширках дӀа а вирзина, тавхьидан тӀе вирзинарг ву-кх, АллахӀан цхьаъ вар тӀе вирзинарг ву-кх. Ас Варакъас аьлча, пайхамар шега дийцина долу хӀума, Ӏалайхиссалам, хьадийцинчу хенахь, иштта и деша дӀа элла, шен, ша долу шен хилла долу хӀума а ца хьера, ас хьехчохь шен хилла долу хӀума дийцинчул тӀаьхьа, «إنه ناموس الذي أنزل على موسى». Мусан тӀедоссана долу намус ду, ай, Жабраил малик ду аьлла цо, церан маттахь жайнаш чохь. Инжил цу жайнаш чохь намус олучух хилчух тера ду-кх цунах. Массо а пайхамарна бен тӀедуссуш дац аьлла. Хьуна тӀедоьссинарг Жабраил малик ду, хӀора пайхамаршна тӀедуссуш ду, хьо пайхамар хир волуш а ву, со могуш а хилахь, соьгахь ницкъ а хилахь, «لأنصرنك نصرا مؤزرا», чӀогӀа тӀегӀуттур ву ша хьуна, «إذ يخرجك قومك», хьан къам хьо эккхочу хенахь, хьо махкара воккхучу хенахь аьлла. Вукхо аьлла хилла боху: «أومخرجيهم», аьлла. Цара со эккхор ву аьлла, ас хӀун дина царна, со царна хӀума риъна, хӀума дина, хӀума дина ма вац аьлла. «ما جاء أحد بمثل ما جئت به إلا عودي», аьлла. Ахьа деанарг дахьаш веана вац цхьа а пайхамар а, нах цунца мостагӀа лоцуш бен аьлла. И ду иза дуьххьара суннатан хьо тӀаьхьа. АллахӀ тоьшалла ду Ӏаш, ша ду Ӏибадат, ламаз, марха, доӀа, массо а хӀума АллахӀна бен хила йиш йолуш дац хьан. ШолгӀаниг муха дан дезаш ду Ӏибадат, юха тоьшалла дан деза шолгӀа Мухьаммад Делан элча хиларца. И вайн дин хьакховдош, и вайн дахьаш веанарг пайхамар хилар. Ша долу и Къуръана вайна шен дегӀа тӀе хьагойтуш хилла-кх цо. Къуръан чу «وأقيموا الصلاة» бен масех ламаз де аьлла. Ламаз муха дан? Массо ракаӀат дан деза, массо ламаз дан деза. Цхьа а Къуръан чохь дийцина ма дац. «وأقيموا الصلاة» аьлла, ламаз дӀахӀотте аьлла. И муха хӀотта деза, пайхамарца гайтина вайна. «صلوا كما رأيتموني أصلي» аьлла. Аша ламаз дойла, со шайна ламаз деш ма-гарра аьлла. ТӀаккха хьаж дечу хенахь, «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». АллахӀана нахана тӀедиллина ду ша хьаж дар аьлча. Хьаж дар аьлча, муха дан деза аьлча, пайхамарца гайтина-кх ша хьаж дечу хенахь: «خذوا عني مناسككم», ша хьаж, Ӏумрат белхаш шегара хьаэца аьлла. Хьалха а ваьлла хьаж гайтина. Иштта хьадеана ду и дин. И дуьххьарлерниг дара. Тоьшалла дара. АллахӀ воцург шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а ца хиларца, Мухьаммад Делан элча хиларца. ШолгӀа хӀун ду ахь дан дезаш дерг? Ламаз дар ду-кх. Дукха дуй, дукха дац, пхи ламаз бен дан а дац хьуна тӀедиллина. Ӏуьйра ламазан шиъ ракаӀат ду, делкъаниг диъ ракаӀат ду, малхбузаниг диъ ракаӀат ду, маьркӀажаниг кхоъ ракаӀат ду, пхьуьйраниг диъ ракаӀат ду. Кхин дуй аьлча, акха Ӏарбочо муха хаьттина пайхамарга? «هل علي غيرها» аьлла, и доцург кхин дуй шен аьлча, дац аьлча. Дац аьлла, кхин дац. Делахь а кхоччуш дан ма деза, АллахӀна тӀе ойла а йоцуш, шен аркан ларъеш, шен ваджиб дерг лардеш, шен суннат дерг лардеш, дезаш долу, мустахьаб долу хӀуманаш лардеш дан дезаш ду иза. Кхин хӀун дан деза? Мархи баттахь ду-кх, мархи бутт кхаба беза. 30 де ду-кх уьш, я 29 де хуьлу, я 30 де хуьлу, кхин дукха дац. Иза хала ду, и хала дац. ТӀаккха цхьа бутт бен бац, 12 бутт юкъахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун ду? Даьхни тӀе закат далар. Вехаш валахь луш ду ахь, хьайн даьхни дацахь луш а дацахь. ДоьалгӀаниг хьан ницкъ кхачахь, хьаж, пхоьалгӀаниг хьаж цӀа воьду хьо. Хьаж дан, Ӏумрат дан ван, хьайн дахарехь цкъа. «أفي كل عام يا رسول الله», хӀора шарахь ван хӀума ца веза аьлча, вист ца хилла-кх, «لو قلت نعم لوجب» аьлла. Ас деза аьлларий, тӀаккха хӀора шарахь дан дезар дара шу аьлла. Доцца аьлча, и пхи хӀума бен дац хьуна тӀедиллинарг. И пхи хӀума ларде а боху ялсамани, АллахӀ хьуна реза хир ву ялсамани чу ваха. Хьажа, хьуна цо луш долу хӀума, хьуна даккхий долу инца. Дуьнен чу воьккхуш йолу хан мел дукха яьккхича, цхьа 100 шо даьккхича, уггар дукха даьккхича, 100 шо доккхур ду-кх дуй. И 100 шарахь, и пхи хӀума лардеш, хьан чекхдаккха, кхидӀа долу дахар ша дерг а, мукъа-мукъа хьан рицкъ даккха, дуьнен чу ваха, самукъадала, кхидерг дан, кхидерг, и пхи хӀума лардичарна. ТӀаккха цунна дуьхьал АллахӀ хьуна хӀун луш ду? Вечность луш ю хьуна цо. Цкъа а лийр а воцуш. «فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Цхьанна лерган хезна а доцуш, цхьанна бӀаьрган гина а доцуш, цхьанна даган деана доцуш, даккхий ниӀматаш ду цу чохь. Цкъа а леш а вац хьо, гӀеллуш вац хьо. Эрна къамел дац цу чохь, массо а паргӀатехь ву хьо. Оццул даккхий долу, даккхий долу ниӀматаш делча, АллахӀа дуьхьал хьоьга доьхург хӀун ду хьажа? И пхи хӀума ду-кх хьоьга доьхуш дерг. Дийнахь пхи ламаз дан хӀун хало ю? Пхи ламаз дан дийнахь дан. Мархи бутт кхаба хӀун хало ю? Шарахь цхьаъ бен баа бац. И бутт а маца кхобуш ду, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, эцу маьркӀажа ламаз тхан хилар йоцуш, кӀезиг хан яц-кх, дукха хан яц-кх иза. КӀезиг хен чохь бен латто дезаш дац. 30 сахьтехь латто дезаш дац иза. Кхин сов латто дезаш дац. Закат мича, хӀун ду закат? Хьан даьхни хилча бен луш дац хьан, таро йолчара бен луш дац, къийчуьнга хӀума доьхуш дац. Кхин болу гина наха дӀогара, наха тӀейоккхуш йолу налогаш кхега, нехан кара дӀадахча мел хуьлу-кх, къе вайга воцург подряд йоккхуш ю кхин, АллахӀа иза ахча долчу, мича хьош ду хьажа и ахча? Мискачу нахана, хьо санна бусалба нахана доьхуш ду-кх иза. АллахӀа шена доьхуш ма дац и. Вайн, цу мел аьлла долу хӀума, цхьа де аьлла долу хӀума цигахь маслахьат вайна доьхуш ду. Цу ма де мел аьлла долу хӀума цигахь маслахьат вайна доьхуш ду. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша хьо хьайбанаш хьакъастийна, хаза хьекъал делла хьуна боху. Ойла еш хьо хир волуш. Хьан хьекъал дӀа ма дахьийта, къаьркъа ма ле боху, корта бахуш ма бале. Боху, хьекъал ларде, хьо хьекъал чохь хир ма вац хьо. Вехана волу стаг гиний шуна лаьттах кхетий, ша волу, я хӀуманаш бегӀой, нахана дош ца хеташ хуьлу-кх. Иштта оцу хьоле тӀе ма валахь, боху цо, хаза хьекъал ларде ша. ТӀаккха зуда яьлла, хьуна деха хьашт кхочуш зуда яьлла, цхьаъ, шиъ, зуда яьлла, хьарам некъ ма леладе, боху хьуна. Йохк-эцар лелий, риба ма леладе, боху. Риба ма леладе, йохк-эцар лелий, хьан луъучу агӀор. Хьан луъучу стаг тӀе а яккха, йохка, йохка, эца, эца, чу а тоха, хьан луъург де, но риба ма леладе. Иштта хала хӀума дина тӀедиллина дац вай. И ду коьртаниг. АллахӀас, ас АллахӀ цхьаъ вичахьана, цунца накъост ца вичахьана, ширк олхазарх со цӀена хилчахьана, и ду хьоьга АллахӀа доьшуш. КхидӀа до подробносташ Ӏилман Ӏамадо, хьо тӀекхиъча, хьан дан дезаш, тӀе ца кхиъча, хьуна, хьоьга, хьо ца хиънера аьлла, хьоьга жоьпе хоьттуш хӀуманаш дац уьш. Иштта хьайн пхи ламаз, пхи хӀума кхочуш, пхи рукн кхочуш, чекхваьлчахьана, кхин доьхуш хӀума дац хьоьга. Хьажал, хьуна цхьа дика Ӏамал ян дагадеъча, хьесап муха до, хьажал, мел къинхетам бу АллахӀ. «ورحمتي وسعت كل شيء», сан къинхетам массо а чу лоуш бу, массо а хӀума чу лоуш бу шен къинхетам. Ас цхьа вон хӀума дан дагадеа-кх суна. Делахь и вон хӀума ца ди-кх ас, ца дини ас, суна дӀаяздеш дац и вон хӀума дина аьлла. Дагадеана, Делах кхера а велла, Ӏад Ӏийкх со и ца деш. Хьуна вониг ца яздо, диканиг яздеш ду хьуна Дала. Вониг хьуна цхьа диканиг хьуна дагадеа-кх. Цхьа бепиг булка аьлча, сан дӀайоккхур ю-кх ас хӀара аьлла дагадеа-кх хьуна, мискачу нахана. Цхьа вицвелла-кх хьо, ца нисделла-кх хьо, ахча ца тоьу-кх хьуна. И хьуна дагадара цхьа дика дӀаяздеш ду хьуна. Хьан вогӀу а ван, эца а эцна, ахьа и чекхдоккхий, 10 дика дӀаяздеш ду хьуна, 700 дика сов даккха йиш йолуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха ахь вон Ӏамал мел чӀогӀа ахь къинош хьаьрча, ахь валле ахь тоба динчул тӀаьхьа, керзана тӀедуьллуш а дац и къинош. Хьуна гойтур ду цо, хӀара дира ахь, дира ас, я, ша хьуна гечдина хьуна аьлла къематдийнахь. Цхьаьна къинош ширк доцург, ширк доцу стаг массо а къа дуй, ахь тоба ца дича а гечдан йиш йолуш ду хьуна. «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». АллахӀ ша реза вац шеца накъост вар. Амма ширк доцург любой къинош гечдийр долуш ву ша. Тоба ца дахь а боху ду и. تحت المشيئة, АллахӀ лаамна кӀелахь ду-кх. Шен лаахь Ӏазап дийр ду хьуна цо, шен лаахь гечдийр ду цо. Амма тоба дой, ширк а, ца ширк а, даккхий массо а къинош гечдеш ду хьуна. Вукху аятехь боху Дела: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم», ахь ала сан лайшка, шайн догӀмашна зулам дина болу нах, къинош хьаьрчина царна: «لا تقنطوا من رحمة الله», АллахӀ къинхетамах дог ма диллалаш, «إن الله يغفر الذنوب جميعا», АллахӀ массо а къиношна гечдеш ву шуна. Массо а къиношна, даккхий, кегий тоба динчул тӀаьхьа. Оццул ахь къинош хьаьрчаш, запись ечу хенахь ма дийцара хьуна, 1 к 10 мел чӀогӀа хьо ларуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Диканаш мел дукха дӀаяздо цо, сов доху цо. Вонаш уьш сов дохуш дац, диниг бездуш дац. Тоба дича уьш дӀаяздуш дац хьуна. Оццул хӀума долуш лаьттачу къематдийнахь, терзан тӀе диллича, тӀаккха хьан дика Ӏамалш сов ца йолахь. Вочарал а тӀаккха хьайна бен бехк, хьайна бен кхин цхьа а бехке волу стаг ма вац хьуна. Цундела къематан хьесап динчу хенахь дикачарна а, вочарна хьесап динчу хенахь массара а реза хир, ма чӀогӀа нийса, ма чӀогӀа нийса дина хьесап ду эр ду боху массара а. Хийла нах-м, жуьгӀрата чу баха хьакъ болу нах, пайхамар шафаӀат дина хьалабохур болуш нах бу. ШахӀид шафаӀат дина хьалабохур болуш нах бу. Дикачу наха шафаӀат дина хьалабохур болуш нах бу. «من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه». АллахӀ пурба деллачунна, оцунна реза хилахь, шафаӀат дайта, оцунна реза хилахь. Дукха нах хьалабохур болуш бу. Хийла ялсамани чу баханчу хенахь сан накъост ма вац соьца аьлча, суна дукха везаш волу накъост аьлча, шеца хилийта лаьара шена аьлча. Хьан уллехь ца хиларо, хьан хуьлуш болу сингаттам бац, хьан сингаттам дӀабаккхар ду хьан, хьан накъост гечдина АллахӀ хьалаваккхар волуш ву ялсамани чу, жуьгӀрата чу хьалаваьхна ялсамани чу вигар волуш ву. Оццул къинхетаме ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ боху ма: «ورحمتي وسعت كل شيء». Массо а хӀуманна кхачаме бу шен къинхетам, массо а хӀуманна кхачаме бу боху цо. «Бисмиллахь» аьлча, АллахӀ цӀарца, «Ар-Рахьманир-Рахьим». Ар-Рахьман мила ву? Дуьнен чохь бусалба нах, керстанах массара къинхетам беш верг ву иза. Керстанаха оццул шен керстанал деш болушехь, царна даа а луш, мала а луш, дуьнен чохь кхаба а кхобу цо уьш. Хьаькхна дӀа а ца боху. Дуьнен чохь ша тоьхна хилла йоккхуьйту цо цаьрга. Кхана къематдийнахь бехказло ца хилийта. Ас хьуна полный дахар ма делла, ойла и шарахь, юхавала и шарахь, тоба дан и шарахь, кхета и шарахь, хатта и шарахь. Хьайн дахар кхоччуш дӀа ма деара. Иштта, Ар-Рахьим мила ву иза? Къематдийнахь бусалба нахана бен къинхетам бийр боцург ву иза. Цундела вайна АллахӀа тӀедехкинарш даккха хӀума дац шуна. Дуьххьара вай дан дезарг, вай дан дезарг хӀун ду, вай массо а бусалба нах ду, Дала мукъалахь. АллахӀа вайна делла долу ниӀматаш дац царна шукр дар. Оккхул вай массо а хенахь олу аса, ма дуьнен тӀехь 6 миллиард адам ду, царах 1 миллиард бу бусалба нах. Оцу бусалба нахах вина. А 1 миллиард юкъера дин ца лелош берш мел дукха бу, цӀерца бен боцуш, ламаз, бархӀ доцуш берш мел дукха бу. Хьо и ламаз, дин лелочарах вина. А дин лелочарах хийла галбаьлла мел дукха тобанаш ю вайн, юй? Пайхамаршна, вай асхьабашна луьйш берш бу, шиӀиташ бу, цхьанхьа хӀун а динарг, муӀтазилиташ бу, цхьанхьа кхиберш бу, тайп-тайпана галвелла шорта тобанаш ю-кх, царах а ца вина хьо. Хьуна Дала бохург, пайхамар бохург, асхьабаш болу кхетам нийса хила беза бохург, оцу тӀе валийна хьо АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Бусалба кел дай-нанна делла хьо бусалба. Бусалба нахана юкъахь Ӏаш ву хьо. Хьайна тӀедиллина долу фарзаш кхочушдеш ву хьо, хьайн къиношна гечдеш а ву хьо. Даа а ду хьуна, мала а ду хьуна, АллахӀа меца а ца витина хьо. Оццул вайна Дала делла долу ниӀматашна шукр дан деза вай. «ولئن شكرتم لأزيدنكم». Аша ша шуна делла долу ниӀматашна шукр дахь, и ниӀматаш даххана а совдогӀур ма ду ша шуна. «ولئن كفرتم», аша шукр ца дой, «إن عذابي لشديد», шен Ӏазап чӀогӀа ду шуна. Хьажал мел паргӀат хӀинца. ПаргӀат хьайн пхиъ ламаз дина, хьайн АллахӀан Ӏибадате чу а вахана, цхьа хьарам ницкъаш дохуш вац хьо, алхьамдулиллахӀ. Цхьаьнгара хӀума хьайоккхуш вац хьо, цхьа нах бойуш вац хьо, цхьа нехан кочахь вац хьо, зуламаш деш вац хьо. Чу а вахана паргӀат дӀавижуш ву хьо. ВаллахӀи, вайла ирсе стаг ма вац, вайн хаьа хьайна. Вай цу ниӀматан шукр дахь. Вай дахар мел доьхуш долу синош, мел йоккхуш йолу хан вайн, вай дахарна реза хила дезаш шуна. АллахӀа вайна делла долу рицкъана вай реза хила дезаш шуна. АллахӀа делла могушаллина вай реза хила дезаш шуна. Цунна шукр деш хила деза вай. Иштта хила йиш йоцуш, кхин агӀор а хила йиш яра вайн шадерг а. Уггар вехаш стаг мила ву аьлча, АллахӀа шена деллачунна тоам бинарг ву-кх, цунна хастам беш ву-кх, цунах кхачам беш ву-кх шена. Оццул АллахӀа делла ниӀматашна шукр дан деза вай. Хийла мел дукха Ӏеса нах бу, мел чӀогӀа дукха таронаш йолуш нах бу, делахь дегнаш паргӀат дац церан. Хийла дукха нах бу, бехаш нах бу, самоубийствош еш нах бу. ХӀунда бац уьш паргӀат? ПаргӀат хила йиш ма яц, Дела хьехорций бен, дегнаш паргӀат долуш доцу дела. АллахӀан Ӏибадат дарций бен. Ахь ламаз динчу хенахь дагга АллахӀна тӀе ойла яхна ламаз дича хьан хуьлуш болу синтем дага. Ӏуьйкъана хьалагӀаьттина ахь дина ши ракаӀат хьуна беш болу синтем дагана. «الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله», шаьш ийман диллина, ийман диллина царна дегнаш ша паргӀат долуш берш аьлла-кх АллахӀа. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Самавелаш, Дела хьехорций бен дегнаш цкъа а паргӀат ца долу аьлла. Цундела салафаш олуш хилла-кх: «لو علم الملوك وأبناء الملوك ما نحن فيه», аьлла, паччахьашний, церан доьзалшна хаахьара вайгахь долу ниӀматаш, вайгахь болу синтем, «لجالدونا عليها بالسيوف», аьлла. Туршца тӀом бина вайгара хӀара состояние хьаяккха гӀертар ма бара уьш аьлла. Цундела хьо паргӀат чу а вахана, хьан АллахӀна Ӏибадат дина, хьан пхиъ ламаз дан а дина маьждигехь, хьарам хьанал къастуш, чу а вахана дӀавуьжуш вуй хьо, хьол ирсе стаг вац хьуна. Цхьа кхоьруш вац хьо цхьаннах, цхьаьна паргӀат чу а вахана дӀавуьжуш ву хьо. Хьол ирсе стаг вац хьуна, оцу хӀуманна вайна хаахь, вай цунна шукр дахь. Лекха волчу АллахӀа массо а къиношна гечдойла вайна. Лекха волчу АллахӀа мажлисехь вовшах ма тохийла, ма тохара лекха Фирдовсул АӀла чохь къематдийнахь вовшах тухийла вай. Вайн юкъара мажлис дӀа а ма яздийла, АллахӀа вайн массо а къиношна гечдеш бен. Ша къинхетам, вайх къинхетам беш бен. Ша реза волуш долу дахар тӀе вай догӀуш бен. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.